Dobrodošli u treći deo videa o malterisanju. Pripremili smo sve površine, odredili sve radni, postavili vođice i sad prelazimo na nabacivanje maltera. Prvi korak je mešanje materijala. Za to nam trebaju kanta i mikser. Za mešanje maltera ja koristim veliku kantu 65 litara jer se u njoj odjednom može zamešati ceo džak maltera. Na prvi pogled možda se čini da ovom koraku nema šta puno da se kaže. Ali ja ipak želim da vam skrenem pažnju na nekoliko detalja o kojima treba voditi računa. Prva stvar o kojoj treba voditi računa jeste da se uvek prvo sipa voda, a tek onda u nju dodaje materijal. U suprotnom se materijal sa dna kante teško može zamešati. Takođe, ako pripremate više kante istovremeno, pravite jednu po jednu kantu. To jest, nemojte prvo da sipate materijal u sve kante, pa da ih onda sve mešate, jer će dok stignete do poslednje kante, materijal u njoj već početi da se sleže i nećete moći dobro da ga razmešate. Uvek koristite istu i adekvatnu količinu vode. Najlakši način da ovo postignete jeste da pročitate uputstvu koliko vode ide na taj džak i da koristite merač zapremine. Ovaj merač možete kupiti u svakom većem supermarketu ili plastičari za mali novac. Količina vode koju treba sipati je obično data kao raspon, gde je pravilo da koristite više vode ako je vrućina ili vetar i materijal se brže suši, a manje vode u ostalim slučajevima. Kada mešate prvu kantu, bolje je da krenete sa nešto manjom količinom vode. Razlog za to je što je u redu da dospete još malo vode ako zatreba. Obrnuto, dosipanje materijala da bi se progustila smesa nije dobra praksa. Pošto je hemijska reakcija već krenula, dosipanje materijala dovodi do smanjivanja vremena obradivosti materijala. Drugim rečima, ako dospete materijal u zamešanu kantu, pogotovo nakon duže pauze, cela kanta materijala počet će mnogo brže da steže i bit će vam teže da radite sa takvim malterom. Kada počnete sa mešanjem, malter će početi da se sjedinjuje sa vodom i u jednom trenutku postaće prilično gust. Mnogima koji ovo prvi put rade, u ovom trenutku može se učini da ima premalo vode, ali to nije slučaj. Potrebno je samo da nastavite sa mešanjem i malter će sam od sebe početi da postaje ređi i da zadobija svoju tipičnu konzistenciju. Imajte u vidu da je malter potrebno mešati bar 2 minuta mikserom, a sigurno mu neće škoditi ni duže mešanje od toga. Kada ste ispraznili kantu, pre nego što u njoj zamešate naredni džak, izvojite nekoliko minuta i mistrijom izbacite ostatak materijala. Ako imate ribeću četku, možete brzinski izribati zidove kante i isprati je vodom. Razlog za ovaj savjet je to što ostatak maltera u kanti izaziva da malter koji sipate počinje mnogo brže da steže, a sa takvim malterom je mnogo teže raditi. Po pravilu, pri malterisanju se brzo troši materijal i potrebno je zamešati mnogo džakova. Bušilica jednostavno nije pogodan alat za to, pogotovo kada je materijal koji se meša malter. Bušilica nije u stanju da zameša veću količinu materijala odjednom, kao što je na primjer ceo džak, a postoji verovatnoća da će se pregrijati i u jednom trenutku crći. Sigurno neki vaš prijatelj ili komšija ima mikser i voljen je da vam ga pozajmi na nekoliko dana. Takođe, veliki lanci farbara ponekad pružaju uslugu iznajmljivanja alata, mada imajte u vidu da su cene iznajmljivanja prilično visoke. Kada smo zamešali malter, možemo da krenemo sa nabacivanjem. Malter se može nanositi i nabacivati gletericom, mistrijom ili fanglom. U mom iskustvu, najbrži način za nanošenje maltera je pomoću ravne gleterice. Ne može se svaki malter ovako nanositi, ali većina maltera zapakovanog u džakove može. Preporuka je da se krene od vrha na dole. Ako krenemo od ozdo, može da se dogodi da se materijal koji nabacujemo iznad ponekad slije nadole i uništi nam sveže izravnatu površinu. Ako se to desi, ništa strašno, sve se i dalje može popraviti, ali je bolje da se ta situacija u startu izbegne. Postupak je sledeći. Prvo se odredi površina od oko 1 metar kvadratni koja se trenutno radi. Sada se nanosi malter i to na celu površinu. Potom se letvom skida višak materijala. Za ovaj korak najbolje je koristiti takozvanu H letvu, mada ćete sličan efekat postići i korišćenjem drugih vrsta letvi.
Ako želite da saznate više o vrstama letvi i alatu koji se koristi za malterisanje, potpišite se na kanal i pogledajte sve u nekom od sledećih videa. Nakon skidanja, jasno se pokazuje gde je maltera bilo dovoljno, a gde ga je bilo premalo. Sada se ponovo nanosi malter tamo gde ga je bilo premalo i cela površina se ponovo ravna. Ovaj postupak je obično potrebno ponoviti nekoliko puta da bi cela površina bila lepo izravnata. Budući da je gletaricom ponekad teško prići uglovima, za nabacivanje maltera u ovom predelu lakše je koristiti mistriju. Malter se zahvata vrhom mistrije i baca na zid iz ručnog zgloba, kao da bacamo grudvu od snega na ciljano mesto. Nemojte se obeshrabriti ako vam ovo ne pođe odmah za ruku. Kada sam ovo ja radio prvi put, veliki deo materijala je završio na podu, a malter mi je više puta pao i na glavu. Kako budete sticali rutinu, pokreti će postajati prirodniji, bit će vam sve lakše i nećete se toliko nervirati. Mnogi majstori vole da nabacuju malter pomoću zidarske fangle. Ja fanglom uglavnom nabacujem špric malter. Špric malter je vrlo redak i koristi se umesto građevinskog primera za grundiranje. Koji god metoda vam odgovara, suština je jednostavna. Potrebno je preneti malter iz kante na zid u dovoljnoj debljini da se u celosti popuni ravan određena vođicama. Višak maltera se skida i na kraju ostavljamo malter da se osuši. Ako su zidovi krivo izidani, moguće je da nećete moći da izmalterišete svaki deo zida u jednom koraku. To je zato što svež malter može da stoji na zidu samo dok naneti sloj ne pređe određenu debljinu. Ako nanesete previše materijala, desit će se da se celo parče sveže izmalterisane površine odvoji od zida i padne na pod. Ako se to dogodi, nemojte ponovo pokušavati da nanesete malter u jednom koraku, jer će ponovo otpasti. Tada je potrebno da se malter nanese u 2 sloja. Drugi sloj se nanosi nakon pauze, od sat vremena ili duže, u zavisnosti od brzine sušenja. Važno je sačekati dovoljno dugo da prvi sloj povuče i delimično se meše, ali ne previše dugo kako se ne bi dogodilo da se prvi sloj potpuno osuši. Ovaj metod nanošenja se ponekad naziva nanošenje po sistemu mokro na mokro i obezbeđuje da se oba sloja sjedine u jednu čvrstu celinu. Kada treba da se nanese deblji sloj, dobra ideja je da se prilikom mešanja materijala dodaju polipropilenska mikrovlakna. Ona služe tome da povećaju otpornost na udarce, smanje verovatnoću pojavljivanja pukotina i povećaju prijanjanje materijala. Ova vlakna se dodaju u vodu pre usipanja materijala. Na poleđini kesice piše koliko grama vlakana treba da se doda po jedinici zapremine materijala koji se meša. Nemojte se začuditi što na kantu materijala ide svega 1 do 2 prstohvata ovih vlakana. To je sasvim dovoljna količina da se ostvari njihov pun efekat. Kada se nabaci sav malter, potrebno je sačekati da se malo osuši, a onda ide naredni korak, a to je podrezivanje. Podrezivanje predstavlja prelaženje nedavno izmalterisane površine letvom radi uklanjanja brdašaca i dodatnog izravnjavanja. Za podrezivanje je najpraktičnije koristiti takozvanu T-letvu. Koliko dugo je potrebno sačekati da se malter osuši pre podrezivanja? Treba sačekati dovoljno dugo da prilikom podrezivanja ne dođe do otpadanja celih delova maltera,
ali ne previše dugo da podrezivanje uopšte nije ni moguće ili da je potrebno uložiti previše veliku snagu kako bi se skinulo svega malo maltera. U većini slučajeva potrebno je sačekati od nekoliko sati do jednog punog dana, a najčešće se podrezivanje vrši sutradan ujutru nakon nabacivanja. Prvo se letva vuče preko vođica, slično kao i H letva koja je korišćena za skidanje svežeg materijala. Ovaj postupak je pomalo bučan i ja zato tokom podrezivanja nosim antifone. Podrezivanje još uvek nije gotovo. Sljedeći korak je uklanjanje vođica pomoću klešta. Vođicu ćete najlakše izvući ako je kleštima uhvatite za njen gornji kraj i povučete na dole. Ukoliko ne uspevate da je uhvatite, slobodno obijte centimetar 2 oko njenog vrha i onda ćete lako moći da je uhvatite i izvadite. Nakon uklanjanja vođica sledi finalno podrezivanje. Ovo je posljednja prilika da se isprave neravnine. Letva se prislanja na zidu raznim pravcima i pažljivo se gleda ima li negde da zid nije ravan. Ako postoji neravnina, ona se uklanja dodatnim podrezivanjem. Ovaj korak nemojte raditi brzo ni mehanički kako se ne bi dogodilo da podrezivanjem napravite rupu u površini koja bi inače bila idealno ravna. Kao što sam rekao u nekom od prošlih videa, idealno ravnom površinom se smatra površina na kojoj je moguće prisloniti letvu od 2 metra u bilo kom pravcu, a da između letve i te površine nema više od 2 mm slobodnog prostora. Nakon podrezivanja, malterisanje je u potpunosti gotovo. Potrebno je još popuniti kanale koji su nastali nakon vađenja vođica, a to se može uraditi prilikom popunjavanja šliceva od električnih i vodovodnih instalacija. Oni koji su pažljivo pratili sve videe o malterisanju, sigurno su primetili da se trenutno u ovim zidovima ne nalaze nikakve instalacije. Dakle, ni struja, ni voda, ni grejanje. Ovo nije slučajno. Prema preporukama građevinske struke, instalacije se postavljaju tek nakon što je malterisanje završeno. Za ovo postoji veći broj razloga. Jedan od razloga, koji se tiče samog malterisanja, je što sve što viri iz zida, poput kablova ili ventila, jednostavno smeta kretanju letvi za ravnanje i podrezivanje. U videu gde se postavljaju vodovodne cevi, bit će više reči o tome zašto se završni kvalitet vodoinstalaterskih radova podiže ako se oni obavljaju nakon završenog malterisanja. Malterisanje je jedna od ključnih faza građevinskih radova i ja sam zadovoljan postignutim rezultatom. Ipak, čeka nas još mnogo posla. Svi koji su renovirali stan, bilo sami, bilo tako što su angažovali majstore, znaju koliko su građevinski radovi obimni i ponekad nepredvidljivi. Budite uporni, idite korak po korak, ne žurite i sve će se vremenom završiti. Ako ste se odlučili da malterišete sami, napišite u komentarima da li vam je ovaj video pomogao. Srećan rad i svako dobro!